Maluk haree-na'in Tatoli Atuál, ita hatene katak problema mundiál liuliu funu entre Iraun, Israel no Amérika hamosu krize enerjétiku iha ne'ebé fó impaktu mós ba Timor-Leste. Tanba ne'e, governu Timor-Leste liuhusi Konsellu Ministru deside ona presu ba kombustivel, tuir presu ne'ebé iha atu nune'e empreza sira ne'ebé hala'o atividade negósiu iha estasaun kombustivel sira labele hasa'e folin. Tanba ne'e, se wainhira empreza sira ne'ebé hasa'e folin la tuir presu ne'ebé governu define, sei hetan sansaun tuir saida maka governu define. Atu hatene di'ak liután, tuirmai akompaña deklarasaun kompletu husi Ministru Petróleu Rekursu Minerais, Francisco Monteiro. Imi kuandu hetan ida-ne'e bele hasai tiha foto, naran, fatin ne'ebé, ne'e hotu, bá relata iha Autoridade Nasionál Petróleu ou PNTL ou mai ami-nia ofísiu rasik mós ami bele atua kedas tanba dekretu-lei klaru katak bele iha okos, presu bele iha okos kuandu merkadu favorese ba ne'ebá, maibé labele liu ida ne'ebé maka governu deside ona. Katak gazolina labele liu 1.5, gazól labele liu 1.65 dólares por litro, ne'e? Se mak halo liu ida-ne'e, ne'e iha ninia penaltis ruma ke tuir lei, Autoridade Nasionál Petróleu, PNTL, ho autoridade sira iha obrigasaun atu bele atua. Imi akompaña ona, semana hirak liubá, Konsellu Ministrus halo ona aprovasaun para ita bele, iha kontestu seguransa enerjia nian, i Timor-Leste deside dehan tenke ser hola kombustivel para sai hanesan rezerva ida, 80 milhões litros. Ida-ne'e bele ajuda iha no mínimu 7 to'o 8 meses, hodi bele lori ita to'o tinan nia rohan. Maske nune'e, kontinua governu halo esforsu hamutuk ho importadores sira para ita asegura tan fontes de supply ka fornesimentu mina ne'e mai beibeik iha ita-nia rain. Ha'u mós orienta ona Timor Gap atu kontaktus ninia kontrapartida sira, hanesan kompañia estatál sira iha ASEAN nian, hodi bele esplora posibilidade buka kuota ruma hodi bele lori mai, atu komplementa ita-nia supply sira ne'ebé mak iha.